Na, lub tsev no mas yog Ntxawm Vuam lub ntag na, peb tsab tas lawm. Tus no cov lub noob na, lawv tsab tsab qhov no sua kaum nkaus qhov no tshuav ib qho me sab tod xwb mas tag kis tsab ib chiv tas na. Twb tshuav ob lub qhov rooj na, tshuav lub qhov rooj no thiab tshuav lub qhov rais tom no tsis tau tau tsab na, tag kis tsab ib chiv tag na, ho tsis tau vov, tag kis vov ib pliag na, tag kis na. Tag kis vov npawm xaav tau na, rau qhov tias sam qhab tau tag tib si na. Sam qhab tau tag hauv, tag kis vov ib chim, vov npawm xaav ces tau na. Cov lub noob tab tom, ob tug lub noob no mas txawj tiag, ntse tiag ob tug noob na. Txawj thiab ntse thiab, ub, ntse tiag tiag. Ob tug no na. Sab hauv tsev mas zoo no na, kem ua ob chav na. Coj nej mus saib na, kem ob chav na. Txhais txij no xwb os, kem ob chav. Kuv coj nej mus saib rau sab hauv os. Nws sab no zoo no lawm. Nws lub tsev no txawv tas lawm, ib cov las, nej puas paub tias cov las saud ua dab tsi? Cov las loj loj ntawd mas yog ua nthab no na. Yog kaw txiag los pua ua nthab rau saud no mas tseem yuav mus pw ib qho saud thiab no na. Kawm li cov tsev kuv ua dhau los mas tsis tau muaj ib lub lawv nco qab txog tias yuav ua nthab no hlo na, lub no mas lawv ua nthab na, thiab pua cov las hlau loj rau saud na, ua nthab nce mus saud na. Qhov rooj zoo no na, qhov rooj na. Zoo no na. Nce zoo no na, nce na. Sab no zoo no, sam qhab tas, tag kis cia li vov xwb. Tag kis cia li vov xwb. Tus tswv tsev tus no ntag, tus tswv tsev na, tab nws tseem yog kuv lub noob thiab na. Kuv lub tsev, lub tsev uas yuav luag tiav. Tag kis nws kis ces tau nyiaj tsev xais ntag. Lub noob tua qaib noj lawm ntag na. Hmo no peb noj qaib, qaib thiab noj nqaij ntses thiab haus ib leeg ob los npias thiab na. Tus poj qaib rog li rog. Cov ua zaum ntawd ces tag nrho yog cov kuv lub noob tag huv tib si lawm. Ho tus uas tab tom ua ntawd mas yog tus ntse dua lawm. Tus lub noob loj dua thiab ntse dua, nws thiaj tseem kho qhov kawg nkaus lawm. Hmo no peb noj nqaij qaib thiab noj nqaij ntses thiab haus ib leeg ob los npias thiab na hmo no na. Nws tshuav qhov me pem no mas cia lub noob uas no aib kaus mus kav na, txawj kav tiag tiag. Kuv cov lub noob mas ntse tus ntse xwb tus xwb kuv cov lub noob na. Kuv mas cia nyob taw tes xwb, tus ntse xwb tus xwb, ntse tiag. Yog li no ntag, li no ntag, yog ntag. Ua ntse tiag. Kuv tus lub noob no mas ntse tshaj plaws, tus ntse xwb tus, yog kawg yog kawg li ko ntag. Li ko ntag. Ntse tiag. Kab tas toj thiab. Ntse tiag, kom ob kab sib txig zog. Kab ntsug thiab kab tav toj sib txig zog thiaj yog thiaj leej os. Kab ko tseem ntiav tsawv na, nias tom ntej zog. Leej ntawd na, kav na. Ntsia tus no kav na. Yog no ntag, ntse tiag. Kuv tus lub noob mas ntse tshaj plaws. Ntse tshaj plaws, kuv cov lub noob mas tus ntse xwb tus xwb. No ntag, yog no ntag. Tus no yog tias mus nrog cov tsib ua mas ua ib xyoos mas thiaj tau kov thwb na, tab tuaj nrog kuv ua no ces kuv ua tau peb plaub hnub xwb tau kov thwb os, twb ntse npaum no. Cov uas mus nrog cov tsib ua tau ib xyoos mas los thi nrog cov kuv ua no mas swb tas tus lawm, cov nrog cov tsib ua na. Ho cov nrog kuv ua no mas yeej tas tus lawm. Tus nqa lauj kaub tod mas tus tod mas tus lub noob ua mov lawm. Ob leeg sib hloov ua lawm. Tus twg saib tus twg yog tus ntse dua lawm. Ntse tiag tiag kuv ob tug lub noob no na. Yog no ntag, ua yog ntag. Yog ntag, yog ntag, ua li ko ntag. Yog li ko ntag. Kuv ob tug lub noob no mas tus ntse xwb tug xwb. Tseem ntse thiab tseem txawj dua ua dua cov uas tuaj muaj ib qee tus nrog kuv ua tau plaub tsib lub tsev tab twb tsis tau txawj. Ob tug no mas ua tau thawj lub no tab txawj tiag los ob tug no. Txawj tshaj plaws. Pab nraum zoov xwb ces li ko tau, xav tau lawm. Ntxiv kab tag mas qhov twg sau uas tsis tau pom hniav thwab mas rov qab ntxiv ib lwm me me cov uas tsis tau pom hniav thwab na, uas kav tsis tau na. Kev cai ua mas ua li no na, qhia nej na. Ntsia na, tej qhov zoo ko ntag na. No ntag. Ob tug no me nyuam qhuav tuaj tau plaub tsib hnub no xwb tab mas txawj kawg na, ob cov kav zoo li no kuv twb tsis laj qhia. Yog no ntag. Txawj li no mas twb yog thawj ua tsev os lawv os. Tsis yog lam dag nej os, li no ntag. Muaj tej tug mas kuv qhia qhia ua tau plaub tsev los kuv tseem qhia qees mas kuv laj qhia kawg, tab ob tug no mas txawj tiag tiag. Yog sua daj ua, hais lus sua daj. Xoa na, xoa tus lub no xoa na. Xoa nws xoa ceev tsis ceev mas khoom tso npag xoa qaij tas ua ntsais tas khawv tsheej thooj lawm. Ntawd ntag, ua li ntawd ntag, li hauv no ntag, li ntawd ntag. Qhia nej, nej yog tej tus ntse ces kawm tsis tas qhia, kawm thaum uas pom cov no ua no kawm ces cia li kawm tau xwb tej tus ntse no. Ua li tus no ua ntag na, li no ntag, ua li no ntag, li no ntag, li no ntag, hlais xwb, qhov no tsis tas yog tsis kav na, hlais xwb. Hlais mas muab thwab ua ntsais, muab thwab pua lua no mas hlais xwb os, hlais txawv kuam, nej paub, kuam mas yog kuam, hlais mas yog hlais os. Hlais, hlais, li no mas yog hlais, mas hlais thiaj tsis nti. Tha ma da lauj, xoa lauj, li ko xwb tau heev lauj. Tha ma da, ntawm ko ces tha ma da tau lauj. Tha ma da, tha ma da li no mas lawv hu ua tha ma da. Xoa no ntag, xoa ntawd, xoa na. Ua vaaj loj loj no ntag, tsis yog vaaj me, li ntawd ntag. Aib Kaus Haub tej txawj tiag tiag. Lwm tus mas tias txawj tsis tau txawj xais mas yuav tau txawj tsab na, tab sis mas tus no tsis tau txawj xais cia li txawj tsab lawm. Txawv tiag tiag li, tau kawm lab ib tsis kawm lab ob, ntse tiag. Lwm tus mas kuv txawj xais heev tab mas tuaj txog tsis tau txawj xais mas kuv tseem yws hais tias tsis tau txawj xais mas koj haj yam tsis tau txawj tsab no tab mas Kaus mas twb tsis tau txawj xais tab cia li txawj tsab lawm, ntse tiag tiag. Cia txawj tsab txawj xoa, tab mas qhia xais ntshe twb tsis tau paub xais kab. Ub, tus no mas dhia, khiav no nrawm zog ib npwb lawm. Tsis yog tau kawm npuab xais, sis mus kawm npuab tsab lawm. Tau paub xais tsis paub tsab lawm tus no na. Saib no xwb na. Ntsib ntsib dua na.